Kalau ada orang Purwokerto atau orang Cirebon di sini, Als er iemand uit Purwokerto of uit Cirebon is. lalu pernah kenal suatu hamba Tuhan dipanggil Boksu Go Engcu. En iemand kent die zo heet. Amin. Nah, Jesse ini cucunya Go Engcu. Hier is de kleinzoon. Dit is de kleinzoon van die persoon. Nah, papanya jadi pendeta di Toronto. Zijn vader is voorganger in Toronto. Nah, waktu papanya ngundang saya tahun 85 ke Toronto, saya ketemu istri saya ini. En toen ik hem daar ontmoette, toen ik daar werd uitgenodigd, Kenapa begitu? kwam ik mijn vrouw daar tegen. Nah, mamanya Jesse itu kakak istri saya. Lagi ya. De moeder van Jessie is de zus van mijn vrouw. Ya, jadi begitu ceritanya. Dus dat is het verhaal. Ya, dia hamba Tuhan yang luar biasa dipakai Tuhan. Hij is een buitengewone dienstknecht van de Here. Ya, kami datang berempat. We zijn met z'n vieren gekomen. Ya, istri saya lalu Ibu Manli dari Jakarta. Mijn vrouw samen met mevrouw Nandi uit Jakarta. Ya, atau berdiri. Gaat u staan. Ya. Jadi kalau kami di Jakarta, kami tinggal di rumah Ibu Manli. Dus als wij in Jakarta zijn, dan verblijven we in haar huis. Gratis tinggal di situ. Gratis, geheel gratis. Ya, jadi kami punya satu kamar, lalu ada kantor juga, dipinjamin gratis. We hebben een kamer en een kantoor gekregen, dus volledig gratis. Mau mampir minta alamatnya dia nanti. Als u langs wil komen, dan kunt u haar adres opvragen. Oke, baik, mari kita lanjutkan pelajaran ini. Laten we verder gaan met deze les. Saudara, saya percaya betul apa yang Tuhan sampaikan lewat Jesse tadi. Ik ben ervan overtuigd dat hetgene wat Jessie zojuist verkondigd heeft, Bahwa itu yang Tuhan inginkan atas kita. dat is iets wat de Heer van ons verlangt. Saya beri satu ilustrasi kepada saudara. Ik zal u een illustratie geven. Yesus berkata, jadilah seperti siapa? Kita ini semua. Jezus zegt dat wij moeten zijn als wie? Seperti siapa? Als wie? Anak-anak. Als kinderen. Pintar semuanya. U bent allemaal heel erg slim. Apa arti firman itu? Wat betekent dat, broeders en zusters? Kalau suatu hari saudara punya anak masih umur 5 tahun. Toen u nog 5 jaar was. Dia lagi main di luar rumah, jadi kotor badannya. En u speelde buiten en u werd helemaal vies. Nah, waktu dia mau masuk rumah, dia takut. Toen degene weer binnenshuis kwam, werd degene bang. Mungkin anak ini berkata, nanti mamaku marah, papaku marah karena aku kotor. Degene denkt, ik ben natuurlijk heel erg bang, want straks wordt mijn ouders heel kwaad, want ik ben vies. Lalu dia mencari akal bagaimana untuk menutupi kekotorannya itu. En hij gaat allerlei dingen bedenken om dit alles te verbergen. Lalu karena dia nggak sempat mandi, masuk ke kamar mandi, dia di luar ada baju yang agak baik, dia pakai baju itu. En omdat hij niet de tijd heeft om te gaan wassen, gaat hij maar andere kleren aantrekken. Tapi di dalamnya masih kotor. Maar de vieze kleren zitten daar onderin. Nah, begitu pula rambutnya, mukanya masih kotor semua. Zo is het ook met zijn haren en zijn gezicht. Tapi bajunya dia tutupin dengan baju yang bagus tadi. Maar het vieze gedeelte is nu afgesloten met nieuwe kleren. Nah, waktu anak itu masuk ke rumah, Toen het kind binnenshuis kwam, saudara bisa bayangkan kalau dia nggak jujur hidupnya. u kunt zich voorstellen als degene niet eerlijk is. Saudara bisa rasakan gerak-geriknya kan aneh, bukan? Dan zult u zien dat hij zich niet op zijn gemak voelt. Karena ada sesuatu yang dia tutupi. Want er is iets wat hij verbergt. Saya minta saudara jujur. Kalau saudara sebagai orang tua, Ik wil u eerlijk vragen, u als ouder. saudara mau anak itu masuk rumah tetap kotor karena dia memang anak kecil, atau dia pura-pura dengan nutupi kotorannya dengan baju bersih itu? Wilt u dat het kind vies binnenkomt of dat hij zich verbergt? Ayo, mau yang mana? Ya, Wat zal het zijn? ya tetap kotor tidak apa-apa karena itu anak. Ja, u vindt het niet erg dat hij vies is, want het is een kind. Nggak mungkin waktu anak itu dengan kekotorannya masuk ke rumah, terus kita, "Hi, kamu kenapa begitu?" Het is niet mogelijk. Het is niet mogelijk dat als het kind vies is en naar binnen komt, dat wij zeggen, gatsie. Terus kita ambil lehernya, tarik begini. En wij pakken het kind bij de strot. Bij de kraag. Terus kita bawa dia ke kamar mandi, kamu ini kenapa begitu? En we slepen hem mee naar de badkamer. Terus kita cemplungin di bak, semprot begitu pakai air. En we smijten hem in bad. Nggak mungkin kita buat begitu. Dat is niet zo, broeders en zusters. Tadi kalau Roh Kudus bicara pada Jesse bahwa banyak di antara kita pakai topeng atau masker itu. Maar als de Heilige Geest spreekt tot broeder Jesse dat velen onder ons zijn die masker gebruiken. Nah, kita nggak mau jadi seperti anak-anak. Dan willen wij niet zijn als kinderen. Biarlah kita datang kepada Papa dengan apa adanya kita.
dan willen wij komen tot de Vader met alles wat we hebben. Ingat saudara, Yesus menekankan dalam 4 Injilnya itu. De Heer Jezus benadrukt dat in 4 evangeliën. Bahwa dia lebih senang ketemu pezina daripada ketemu orang munafik. Dat hij het liefst een overtreder ontmoet dan iemand die schijnheilig is. Betul tidak? Renungkan ini. Bedenk dat goed, broeders en zusters. Dia lebih senang kumpul dengan pemungut-pemungut cukai dan orang-orang berdosa daripada kumpul dengan orang munafik, orang pura-pura. De Heer Jezus gaat het liefst om met allerlei tollenaars dan met schijnheiligen. Jangan datang kepada Papa dengan kepura-puraan. Kom niet tot de Heer met het net alsof doen. Saudara, dengar hal ini. Luister goed, broeders en zusters. Hati-hati dengan senyum. Wees voorzichtig met uw glimlach. Hati-hati. Wees voorzichtig. Bukan berarti karena belum gosok gigi, bukan itu saya bilang. Het gaat er niet om dat u uw tanden niet poetst, maar Tapi hati-hati dengan senyum. wees voorzichtig met uw glimlach. Kemunafikan seringkali disembunyikan lewat senyum itu. Want schijnheiligheid wordt vaak verbergd met een glimlach. Hati-hati. Wees daarbij voorzichtig. Siapa yang senyum dengan benci hari ini? Degene die glimlacht met een haatdragende hart. Betul? Kita senyum kiri kanan tapi hati kita sakit dan marah sekali. Wij glimlachen naar anderen, maar ons hart is heel anders. Tuhan tidak suka dengan itu. De Heer houdt daar niet van. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus Gereja ini penuh dengan orang munafik. is de kerk vol met allerlei schijnheiligen. Bertobat, saudara. U moet zich bekeren. Jangan keluar dari gedung ini kalau engkau nggak bertobat, hai munafik. Ga de kerk niet uit als u nog niet bekeerd bent. Setan subur dan gemuk-gemuk di gereja ini. De duivel is vol, Karena saudara begitu banyak yang munafik. omdat er velen zijn die schijnheilig zijn. Buang topeng-topeng senyum yang palsu itu. Gooi al die maskers weg. Jangan biarkan setan bekerja di antara saudara. Laat de duivel niet zijn gang gaan. Saya merasa betul. Ik voel dit werkelijk. Kemunafikan luar biasa di sini. Dat de schijnheiligheid Kalau buitengewoon seorang is. nggak suka pada orang, tunjukkan aku nggak suka kamu. Als u degene niet mag, Jangan pakai senyum yang palsu, setan itu. maar gebruik geen valse glimlach, want dat is van de boze. Jangan tunjuk orang lain. Jangan tunjuk orang lain. En wijs niet de anderen. Jangan noleh ke orang lain. En wijs niet de anderen. Lihat dirimu sendiri. Maar kijk eens naar jezelf. Bertobat orang munafik di gereja ini. De schijnheiligen moeten zich bekeren. Berhenti senyum yang pura-pura itu. Stop met glimlachen. Kalau Degene die engkau marah, schijnheilig zijn. tunjukkan kau marah. Als u boos bent, laat zien dat u boos bent. Jangan pura-pura senyum. Maar ga niet schijnheilig doen. Jahat itu sudah. Want dat is heel slecht. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Kalau saudara nggak suka di gereja ini, saudara keluar. Als u deze niet mee eens bent met het beleid van de gemeente, gaat u maar. Jangan tinggal di sini, tapi mengaco. Maar gaat u niet hier blijven en een zootje ervan maken. Keluar engkau. Maar gaat u weg. Yang mengerti, biarlah mengerti. Laat degene die begrijpt, dat hij begrijpt. Masih banyak gereja yang saudara suka. Er zijn nog vele kerken. Saya hamba Tuhan. Ik ben een dienstknecht van de Heer. Saya bukan hamba manusia. Ik ben geen dienstknecht van de mens. Saya tidak pernah takut pada manusia. Ik ben niet bang voor de mens. Lagi sekali. Ik zeg u nogmaals. Jangan biarkan dirimu sampai lewat hari Natal tahun ini. Laat het niet zo zijn dat u tot aan kerst, Saudara tidak bertobat. dat u niet bekeerd bent. Kalau saudara tidak bertobat sampai bulan Desember ini. Als u tot de maand december nog niet bekeerd bent, Tuhan gak akan biarkan. dan laat de Heer u zomaar. Saya mau katakan dalam nama Yesus. Ik wil dit zeggen in de naam van Jezus. Maaf keluarga Om Kusuma kalau saya harus katakan ini. Ik bied mijn verontschuldigingen aan het gezin van Oom Kusuma. Ada orang-orang di gereja ini yang sempat berkata seperti ini. Maar er zijn mensen in deze gemeente die zeggen, Tunggu Om Kusuma dipanggil Tuhan. wacht maar tot de Ja. Heer Oom Kusuma roept. Ja, tot de Heer, ja. Awas. Kijk uit. Roh Kudus bicara kepada saya, ada orang-orang tertentu yang menunggu Om Kusuma meninggal. De Heilige Geest heeft tot mij gesproken dat er mensen zijn in ons midden die graag willen dat Oom Kusuma overlijdt. Dan kelompok itu akan buat sesuatu di sini. En deze groep doet iets in de gemeente. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Keluar dari sini. Gaat u hier weg. Hai orang-orang jahat. Gij slechte mensen. Ini gereja milik Tuhan, bukan milik Om Kusuma. Dit is de kerk van de Heer, niet van Oom Kusuma. Jangan engkau bilang kalau Om Kusuma nggak ada lo bisa seenaknya. Dalam nama Yesus. U moet niet denken dat als Oom Kusuma er niet is, dat u kan doen wat u wil.
In de naam van Jezus. Yesus tetap ada di sini. Jezus is aanwezig. Dan dia akan melindungi gerejanya. En hij zal deze kerk beschermen. Saudara dengarkan. Luister goed, broeders en zusters. Jangan engkau tunggu sampai bulan Desember. Wacht u niet tot december. Bertobatlah hari ini. Maar bekeer u vandaag. Jesse nggak tahu apa-apa tentang saudara. Jesse weet niks over u. Dia pertama kali ke sini. Het is voor het eerst dat hij hier aanwezig Dia is. pun tahu kalau dia mau membagikan firman ketika tadi baru masuk ke gedung ini. Hij wist pas wat u moest verkondigen toen hij het gebouw binnentrad. Karena saya tanya dulu pada Pak Gembala, ada yang menerima bahasa Inggris tidak? Want ik vroeg eerst aan de voorganger, is er iemand die het Engels vertaalt? Jesse nggak tahu apa-apa tentang saudara. Jesse weet niets over u. Tapi mengapa Tuhan bicara begitu jelas? Maar waarom spreekt de Heer zo duidelijk? Dia sayang kita semuanya. Hij heeft in ieder van ons lief. Karena kita anak-anaknya. Want wij zijn zijn kinderen. Datang kepada dia, jangan pura-pura. Kom tot hem, niet met schijnheiligheid. Kalau saudara suka munafik mau bertobat hari ini, Als u schijnheilig bent en u wil zich bekeren, Papa akan peluk saudara. dan zal de Heer u omhelzen. Itu yang Tuhan katakan lewat Jesse, bahwa dia sangat rindu kita semua. Dat heeft de Heer gezegd door broeder Jesse, dat de Heer naar ons verlangt. Dia rindu kita. Hij verlangt naar ons. Dia sayang kita. Hij heeft ons lief. Kalau yang munafik mau bertobat hari ini, Als de schijnheiligen vandaag willen bekeren, berkat kemuliaan Tuhan akan nyata dalam hidup saudara. dan zal de volledige heerlijkheid van de Heer geopenbaard worden. Tapi kalau saudara keras hati, Maar uw hart is verhard. maka Tuhan gak akan membiarkan. En de Heer laat u niet zomaar. Gereja ini milik Yesus, ingat. De kerk is van de Heer. Tidak ada seorang pun yang boleh memiliki gereja ini kecuali Yesus Tuhan. Er is niemand die deze kerk mag hebben dan de Heer. Itu sebabnya hati-hati yang munafik. Daarom wees voorzichtig, gij die schijnheilig is. Lagi sekali, awas dengan senyum yang pura-pura. Dus kijk uit wees voorzichtig met de glimlach die vals is. Kalau saudara nggak suka, jangan coba-coba senyum. Als u het niet leuk vindt, Itu stop dan met glimlachen. Itu satu kejahatan. Dat is iets wat zeer kwalijk is. Tuhan mau kita tulus apa adanya. De Heer wil dat wij zijn zoals wij zijn. Supaya kemuliaan Tuhan nyata dalam kehidupan kita. Zodat de heerlijkheid van de Heer wordt geopenbaard in ons. Saudara, hal yang paling Tuhan tidak suka adalah Hetgene wat de Heer niet verlangt. kalau kita sudah dengar dan mengerti isi hatinya, Als wij hem kennen, tapi kita pura-pura tidak tahu. maar wij net doen alsof wij het niet weten. Itu yang dia nggak suka atas kita. Dat is iets wat hij niet van ons verlangt en niet van ons wil hebben. Dia mau kita jujur apa adanya. Hij wil dat wij eerlijk zijn, zoals wij zijn. Lalu kalau kita nggak suka seseorang, Als u met iemand iets heeft, cepat bereskan. wilt u het dan meteen in orde maken. Tunjukkan kepada dia apa yang saudara nggak suka pada orang itu. Laat zien aan degene wat u niet leuk vindt van degene. Jangan saudara jadi alat iblis untuk kasak kusuk di belakang. Wees geen instrument van de boze. Sehingga saudara buat gerakan apa-apa di belakang. Zodat u alles in het verborgene gaat doen. Tapi nggak berani di depan orang itu. Maar het niet durft voor degene te doen. Kalau semua kita mau berubah, saudara. Als een ieder van ons wil veranderen. Percayalah surga akan nyata luar biasa dalam kehidupan kita. Dan zal de hemel zich openbaren in ieder van ons. Karena Papa sayang kita. Want de Heer heeft ons lief. Mari kita lihat ayat ini. Laten we deze tekst opzoeken. Matius pasal yang ketiga. Mattheüs 3. Ayat yang ke-9 mulai. Mattheüs 3. Silakan dibaca langsung. En beeld u niet in dat gij bij mij uzelf kunt zeggen. Wij hebben Abraham tot vader. Want ik zeg u dat God bij machte is uit deze stenen Abraham kinderen te verwekken. Maaf. Sorry. Tadi pagi waktu saya merenung apa yang saya mau sampaikan hari ini, Roh Kudus tunjukkan saya ayat ini. Toen ik vanmorgen overdacht wat ik vandaag zou gaan verkondigen. Dan saya tidak bicara pada Jesse karena saya juga tidak tahu apakah dia dapat kesempatan bicara atau tidak hari ini. Heeft de Heer het mij hier in deze tekst geleid. En broeder Jesse heeft dit ook gesproken. Saya merenung, Papa kenapa? Papa ingin bicara kepada kami di GUK tentang ayat ini. Heer, waarom spreekt u deze tekst tot mij? Dat ik dit moet verkondigen in de GUK. Ada orang-orang di antara saudara yang merasa hebat. Er zijn er onder ons die zich geweldig voelen. Berkata, oh sebelum Broeder di sini, aku sudah di sini dulu. Er zijn er die zeggen, voordat de broeder Cor aanwezig is, was ik er al. Oh, waktu itu Broeder Paul juga belum kesini, aku sudah tahu siapa itu Om Kusuma dari Indonesia. Toen broeder Paul nog niet hier was, kende ik Om Kusuma al uit Indonesië. Maaf, ini cuma saya beri contoh saja. Dit is alleen maar een voorbeeld, broeders en zusters. Jangan ada orang yang merasa di antara saudara aku orang hebat. Laat het niet zijn dat de mensen onder ons zijn die zich geweldig voelen. Seperti orang-orang Israel pada zaman itu. Zoals de Israëlieten in die tijd. Orang-orang Farisi, imam-imam merasa, oh aku ini keturunan Abraham langsung. De
Farizeeën voelden zich geweldig omdat zij zeiden, ik ben een rechtstreekse afstammeling van Abraham. Sehingga mereka merasa aku nggak perlu diajarin lagi. Nggak perlu diajar lagi. Er zijn mensen die toen zeiden van, mij hoef je niks meer te leren. Karena Abraham itu nenek moyangku. Want Abraham is mijn voorvader. Hati-hati dengan orang yang sombong. Wees voorzichtig met mensen die hoogmoedig zijn. Ini yang kedua. Dat is het tweede. Yang pertama munafik tadi. De eerste is schijnheiligheid. Yang kedua sombong ini. De tweede is hoogmoedigheid. Maaf saya berkata. Mijn excuses hiervoor. Siapa yang merasa uangku paling banyak untuk beli gedung ini? Misschien zijn er onder ons degenen die zeggen van mijn geld is heel veel om deze gemeente te steunen. Kalau saudara merasa memiliki gedung ini atau gereja ini, maaf. En u voelt dat u zich meteen de eigenaar bent van deze kerk. Atau ada yang merasa, kalau tidak aku yang menemukan gedung ini, waktu baca koran nggak mungkin gedung ini bisa dibeli. Of misschien zijn er onder ons degenen die zeggen van nou, het is door mij dat we deze kerk gevonden hebben. Saya tidak tahu jelas mengapa Roh Kudus tunjukkan saya ayat ini. Ik weet niet precies waarom de Heilige Geest mij geleid heeft naar deze tekst. Tapi kalau ada orang munafik, orang sombong di gereja ini cepat bertobat. Maar als er iemand schijnheilig is of iemand hoogmoedig is, laat hij zich snel bekeren. Karena Tuhan gak berkenan. Saudara. Want de Heer vindt dat niet leuk. Tuhan ingin lewat gereja ini kemuliaan Tuhan nyata di negeri Belanda. De Heer wil zijn gemeente gebruiken om zijn heerlijkheid te laten zien. Lewat saudara dalam jemaat ini Tuhan ingin menyatakan kasih dan kuasanya di negeri Belanda ini. De Heer wil u en mij gebruiken om zijn genade te laten zien. Tapi kita harus jaga dua hal ini. Maar wij moeten twee dingen bewaren. Kemunafikan dan kesombongan. We moeten daar opletten op hoogmoedigheid en op schijnheiligheid. Lihat ayat 10. Laten we kijken naar vers 10. Hati-hati dengan itu. Dat we daar voorzichtig voor zijn. Ya, Matius 3 ayat yang ke-10. Mattheüs 3 vers 10. Silakan dibaca. Reeds ligt de bijl aan de wortel der bomen. Iedere boom dan die geen goede vruchten voortbrengt, wordt uitgehouwen en in het vuur geworpen. Awas dengan ini. Wees u voorzichtig, broeders en zusters. Jadi jangan merasa, aku ini orang lama di sini. Dus u moet zich niet voelen van, ik ben iemand die al lang in de gemeente zit. Kegiatanku, aktifku luar biasa banyak di sini. En ik heb heel veel activiteit in de gemeente. Firman ini mengatakan yang dinilai oleh Tuhan bukan aktivitas kita di gereja. Gods woord zegt dat hetgene gewaardeerd wordt is niet onze activiteit in de kerk. Tetapi buah-buah kita yang dilihat oleh orang luar gereja. Maar het zijn juist de vruchten die door de andere mensen gezien worden. Di dalam sini orang luar tidak bisa lihat. Wat hier binnen gebeurt, kan de mensen die buiten zijn niet zien. Apapun yang kita kerjakan di dalam gereja, dunia tidak bisa lihat. Alles wat wij doen in de gemeente, de wereld zal het niet zien. Maka itu yang dinilai oleh Tuhan, dihitung oleh Tuhan, bukan waktu kita di dalam gereja, tapi waktu kita di luar. Daarom waardeert de Heer niet hetgeen wat wij binnen doen, maar wat wij buiten doen. Maka itu bagaimana buah-buah pertobatan kita. Hoe zit het dan met onze vruchten? Ini yang dicari. Want dit is hetgene wat de Heer zoekt. Maka itu jangan sombong dengan apa yang kita pernah buat. Laten we dan niet hoogmoedig zijn met hetgene wat wij gedaan hebben. Kapak itu sudah ada di bawah pohon itu. Want de bijl is reeds aan de onderkant van de boom. Setelah sekian tahun yang punya pohon ingin melihat buahnya. Want de eigenaar van de boom wacht al jaren op Ternyata vruchten. tidak muncul juga. En hij ziet dat er geen vruchten zijn. Yang punya tidak tahan-tahan. Dia akan potong pohon itu. En de eigenaar die vindt dat niet leuk en die is bereid om het te gaan omhakken. Ya, lihat kalimat terakhir ayat 10. U ziet daar het laatste gedeelte van vers 10. Bahwa kalau pohon itu ditebang, ya langsung dimasukkan dalam api. Als het geen vruchten voortbrengt, dat het wordt uitgehouden en in het vuur wordt geworpen. Berarti ada juga orang Kristen, hamba Tuhan, pelayan Tuhan yang masuk neraka juga. Dat betekent dus dat dienstknechten van de Heer hier niet gevrijwaard van zijn. Lihat ayat. Let op deze tekst. Ada orang Kristen, ada pelayan Tuhan yang bisa masuk neraka juga. Er is een christen, er is een dienstknecht van de Heer die de hel in kan. Enggak peduli keturunan siapa orang ini. Het maakt niet uit van wie hij een erfgenaam is. Yang Yesus minta adalah buah dari hidup kita. Wat de Heer van ons verlangt zijn de vruchten. Dan inilah kekristenan Tuhan rindukan atas kita. Saudara. En dat is het christendom wat de Heer wil. Untuk apa kalau dari waktu ke waktu? Waarom, als wij van tijd tot tijd, Sudah Natal tahun lalu, Natal tahun ini lagi, Natal tahun depan lagi. dat wij van kerst tot kerst,
Kita sibuk dengan semua kegiatan kekristenan. Bezig zijn met allerlei activiteiten. Tapi buah-buah pertobatan kita tidak nampak dalam hidup. Maar de vruchten van de geest niet aanwezig is. Baca ayat yang ke-8. Leest u vers 8. Pendek sekali ayat ini. Het is erg kort. Ini yang Tuhan rindukan atas kita. Want dit is hetgene wat de Heer verlangt. Ya, silakan. Breng dan vrucht voort die aan de bekering beantwoordt. Tidak buah lain yang Tuhan minta. Geen andere vrucht. Hanya buah-buah pertobatan dari kehidupan kita. Alleen de vrucht van bekering. Kapan kita bertobat? Wanneer zijn wij bekeerd? Waktu kita dengar firman. Als wij Gods woord horen. Karena firman itu seperti cermin dalam hidup kita. Kaca. Want Gods woord is als een spiegel in ons leven. Firman juga seperti jalan dalam hidup kita. Gods woord is als een weg in ons leven. Nah, kalau kita dengar firman, Als wij Gods woord horen, berarti kita ditunjukkan jalan yang baru dari Tuhan. dat betekent dat de Heer ons een nieuwe weg laat zien. Nah, kita suruh milih. Mau milih jalan ini atau jalanmu sendiri? En aan ons ligt de keuze. Wil wij die ene weg nemen of de andere? Nah, di situ kita bertobat. En daar bekeren wij. Begitu pula kita nggak tahu muka kita ada kotoran apa, baju kita ada kotoran apa, kita tidak tahu. Vaak weten wij niet dat ons gezicht vies is en onze kleren vies zijn. Tapi waktu firman disampaikan, Maar op het moment dat Gods woord wordt verkondigd, kita seperti lihat sebuah kaca atau cermin. dan komen wij in aanmerking met een spiegel. Oh, ada yang kotor di sini. Oh, dan zien wij dat er lelijke plekken zijn. Oh, alisku naik ke atas satu. Er is een wenkbrauw die omhoog is. Lalu kita rubah itu. En dat gaan we meteen veranderen. Nah, itulah pertobatan. Dat is bekering. Berapa kali kita dengar firman? Hoe vaak hebben we Gods woord niet gehoord? Ada perubahan tidak dalam hidup ini? Is er verandering in ons leven? Kenapa kalau orang ngomong kita bisa berubah? Waarom is het zo dat als mensen praten dat wij wel kunnen veranderen? Berarti kita lebih percaya firman orang daripada firman Tuhan. Dat betekent dat wij het meest vertrouwen op een persoon dan op de Heer. Mari kita hargai firman Tuhan. Laten wij Gods woord waarderen. Hari ini Tuhan ingin melihat hati kita yang sungguh-sungguh. Vandaag wil de Heer ons ware hart zien. Papa lebih senang kita jujur kepada dia. De Heer wil dat wij eerlijk zijn tegenover hem. Papa lebih senang lihat kita apa adanya. De Heer wil zien hoe wij zijn. Jangan pakai apa-apa lagi ditutupi. Niet met allerlei verborgenheden. Papa sayang kita semuanya. Want de Heer heeft ons lief. Dia mau kita semuanya bertobat. Hij wil dat in ieder van ons bekeert. Jangan keraskan hati. Wees niet verhard. Jangan keluar dari gedung gereja ini tanpa hati yang berubah hari ini. Verlaat deze dienst niet als u een hart Sekalipun dia berfirman begitu keras, saudara. Ook al is het woord zo hard. Kapak ada di bawah pohon. De bijl is gereed. Itu bukan berarti dia mau tebang kita. Het betekent niet dat hij ons wil omhakken. Tapi dia mengharapkan pertobatan kita. Maar dat hij van ons verlangt dat wij ons bekeren. Sudah percayakan kasihnya itu? Gelooft u in die liefde? Dia menunggu kita bertobat. Hij wacht tot ieder van ons bekeert. Hari ini Tuhan memberikan kita kesempatan. De Heer geeft ons vandaag de gelegenheid. Jangan tunggu sampai bulan Desember. Wacht niet tot december. Dia tunggu kita hari ini. Want hij wacht op ieder van ons vandaag. Mari kita menghampiri dia. Laten we tot hem komen. Dengan hati yang terbuka. Met een hart dat open is. Jangan lihat kiri kanan. Kijk niet naar links, nog naar rechts. Jangan, oh itu cocok untuk dia, itu cocok untuk dia. Laat niet denken dat het iets voor een ander is. Jangan biar het untuk kita sendiri. Maar laat het iets voor onszelf zijn. Mari kita bertobat hari ini. Laten we bekeren vandaag. Bapa, Engkau mengenal hati kami masing-masing. Heere, u kent in ieders hart. Tolonglah kami hari ini. Help ons vandaag, Heere. Supaya kami mau mencopot topeng-topeng kami. Zodat wij al onze maskers willen wegnemen. Bapa, sehingga kemuliaan-Mu ada di gereja. Zodat uw heerlijkheid aanwezig is in de gemeente. Berdoa Tuhan untuk Om dan Tante Kusuma. Heer, wij bidden voor oom en tante Kusuma. Bapa, kami minta kemurahan-Mu atas hidupnya. Heer, wij vragen om uw zegen voor hun leven. Engkau sudah menilai apa yang dia buat selama dia hidup ini. U heeft reeds gezien, Heer, wat hij heeft gedaan. Dalam air mata perjuangan mereka dua alami. Wat zij hebben ervaren, Jezus, onder tranen. Sehingga gereja ini berdiri seperti ini. Zodat de gemeente vandaag mag staan, Heer. Roh Kudus, Engkau menjamah setiap kami hari ini. Heilige Geest wilde met ieder van ons zijn. Jangan ada seorang pun Kau biarkan keluar dari gedung ini dengan hati yang keras, Bapa. Laat er niemand deze dienst verlaten met een harde hart. Hari ini Papa memeriksa kami hanya dengan dua hal saja. Heer, vandaag wilt u ons onderzoeken met 2 dingen. Munafik dan kesombongan. Heiligheid en hoogmoedigheid. Roh Kudus, tolong kami untuk membuang dosa-dosa itu. Heilige Geest, help ons om deze zonde weg te nemen.
Hancurkan roh kemunafikan di antara kami ini. Breek de geest van hoogmoedigheid en van schijnheiligheid. Sehingga semua dosa ini keluar dari hidup kami. Zodat al deze zonden weg zijn uit ons leven. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Suami istri, begitu pula dalam hidup kita berdua. Man en vrouw, zo is het ook in ons leven. Kalau kita ada kemunafikan di antara kita berdua, maka nggak ada keakraban, nggak ada keharmonisan dalam rumah tangga. Als er schijnheiligheid is in een huwelijk, dan is er geen eenheid. Mengapa seringkali kita bisa salah faham suami istri? Hoe kan het zo zijn dat wij de man of de vrouw verkeerd begrijpen? Karena kita nggak pernah tulus, kita nggak pernah jujur. Omdat wij niet eerlijk zijn. Ada yang kita sembunyikan di depan pasangan kita. Er zijn dingen die wij verborgen houden voor onze naasten. Begitu ada yang kita tutupi, Op het moment dat wij dit verbergen, maka gelap itu menguasai. dan zou de duisternis de overhand nemen. Tapi kalau kita terbuka, Maar als wij open zijn, maka terang itu yang menguasai. dan zal het licht het overheersen. Maka kalau suami istri ada sempat ribut hari-hari terakhir ini, Dat als er mannen en vrouwen zijn, gezinnen zijn die ruzie hebben, mari kita dua jujur. laten we eerlijk zijn. Minta darah Yesus menyucikan kita. Vraag of het bloed van Jezus ons wil reinigen. Maka kalau darah Yesus menyucikan kita, Als het bloed van Jezus ons wil reinigen, nggak ada kegelapan lagi. dan is er geen duisternis meer. Begitu pada dalam gereja, Zo is het ook in de gemeente. kemunafikan kita buang. Dat onze schijnheiligheid wordt weggegooid. Karena itu membuat kegelapan berkuasa di gereja. Want dat maakt dat de duisternis zich openbaart. Sungguh hari ini jangan pakai senyum palsu. Laat het zo zijn dat we deze middag geen neppe glimlach laten zien. Kalau kita nggak suka, jangan senyum. Als we iemand niet mogen, dan hoeven we niet te glimlachen. Tapi minta waktu kepada sore itu, aku mau ketemu kamu.